Aquí comienza Los Sonidos de Nuestra Tierra. Un encuentro con nuestra música folclórica y las informaciones de las fiestas criollas de la región. Conduce Roberto Alarcón. Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo les va? Bienvenidos. Aquí comenzamos a transitar nuestra música popular argentina en los sonidos de nuestra tierra. Ya buscando el último programa de este ciclo 2018, ya lo veníamos anunciando, es decir, que hoy hacemos el último programa. Y un programa muy especial porque el domingo próximo pasado estuvimos en ELU 11 AM 1280, la radio de Trenquelauquen, que desde hace 17 años estamos todos los días domingos. Bueno, despedida también de la radio y despedida del canal de la TV, y estuvimos con músicos en vivos. Así que vamos a tener un programa muy distinto a lo que veníamos viendo anteriormente. Pero los invito a compartir y de esta manera comenzamos la música en los sonidos de nuestra tierra, pero desde la radio en vivo. Pero le damos la bienvenida a Luis, a Lucas y a Oscar. Bienvenida a la música del litoral, Luis Aguirre, Lucas Aguirre, que es su hijo, y Oscar de Jesús. ¿Cómo andan, muchachos? Bienvenidos, muchas gracias por venir a este programa. Es el último programa del año de este ciclo 2018 y lo hacemos en vivo aquí de los estudios. Muchas gracias por venir. Gracias Roberto por invitarnos, y bueno, acá venimos a compartir con ustedes este espacio. Y te agradecemos un montón por habernos invitado y despedir el año de esta forma. Así es. Bueno, contame un poquito, Luisito. Ustedes tienen en conjunto, bueno, acá se han juntado, es un tipo juntada, ¿no es cierto? Porque faltan algunos integrantes y demás, pero contame un poquito lo tuyo, porque vos integrás un grupo chamamecero. Así es, Roberto, por tema de trabajo a veces uno pasa esto que de encontrar nos juntamos, digamos, entre amigos, porque él también es de Corrientes y a veces nos juntamos armamos una fiesta y nos tratamos de juntar, pero bueno, yo a veces estoy tocando con mis compañeros, que uno vive en Colonia Seré, que en ese momento quedó, pero sí, el conjunto mío se llama Los Correntinos del Chamamé. Claro. Así que por tema de trabajo, como te estoy comentando, que no han podido venir, pero bueno, lo importante es llevar adelante el chamamé, lo que a mí me gusta, y a mucha gente que claro, porque además, Luis, algunos de los integrantes no viven acá cerca, no están en estos lugares, sino están en Capital o Gran Buenos Aires, por ahí. A veces se dificulta bastante no poder juntar para poder tocar juntos. Exactamente, es así, es exactamente como dice usted, porque imagínate,
Siempre integra con nosotros Valenzuela, que en este momento se encuentra en Buenos Aires trabajando también. Cuando hacemos un evento que se va a hacer importante, por ahí tratamos de juntarnos, pero en realidad todos vivimos de un trabajo, no de esto, de la música. Pero bueno, es como te digo, tratamos de que esto nunca, en mi caso por ejemplo, tratar de llevarlo adelante. Bueno, en el día de hoy, si vos me permitís, lo voy a denominar la juntada chamamecera, por hoy. ¿Está bien o sí? Estaría buenísimo, estaría buenísimo. Es la juntada chamamecera. Más acá que lo tenemos al amigo, mirá, ayer lo llamé y me dijo que sí que venía, y eso es importantísimo, para estos momentos. Porque... Ahora lo vamos a estar saludando, pero ahora nos saluda con el segundo tema musical. ¿Me parece bien? Vete ¿Así? Impresionante. ¿Tu hijo, cuántos años tenés vos? 15. 15, jovencito. Bueno, ¿solamente acompañás guitarra o también algo de acordeón? No, guitarra sola. Guitarra sola. Bueno, vos sos Lucas. Sí. Y bueno, saludamos entonces al amigo Oscar de Jesús, que ha venido de 30 de agosto. ¿De qué parte sos, Jesús, de Corrientes, por ejemplo? Bueno, muy buenos días, voy a toda tu audiencia y soy de Corrientes, de parte de La Cruz, departamento San Martín. De La Cruz, ajá. ¿Y hace mucho tiempo que estás por acá, por la zona? Hace 11 años que estamos acá por la zona. Ajá. Y bueno, ¿y cómo surge esto de la música? Bueno, ustedes obviamente, hablar de correntino, hablar de misionero, hablar ya vienen nacen incorporados a la música, ¿no? Pero bueno, en este caso, alguien en la familia, ¿cómo se te dio por tocar instrumentos? Por parte de familia, venimos por sangre de familia, así que salimos algo de músico, musiquero. Y así que queremos defender la música nuestra y que no se termine, ¿viste? Y así que vamos a seguir adelante. Seguramente como todo músico chamamecero siempre tiene en alguien en que reflejarse, ¿no? Por ejemplo, para vos, en dónde apuntás. Bueno, obviamente que hablar de Tarragona, hablar de tanto, ¿no? Prócer de la música chamamecera, pero bueno, por ahí tu gusto personal, ¿quién sería? Y tarragocero, sí, tarragocero de un buen estilo. Sí, estilo tarragocero, que es el que hacen ustedes, ¿no? Sí, no, aparte, ahora dentro de un rato posiblemente llegue el guitarrero de él, y él va a demostrar lo que sabe, y a mí me gusta el estilo tarragocero que hace, por eso ayer cuando le llamé por teléfono, me dijo que sí que venía, y bueno, para mí es una ayuda bárbara que un chamamecero que te diga que sí, ¿viste? Claro. Eso es importantísimo. Sí, seguro. Bueno, vamos a ir a un temita más y después vamos a ir a un corte publicitario. Vamos a preparar el mate, por allí hay algunos obsequios también, seguramente alguna empanada o algo,
Para darle también descanso un poquito a la acordeona, obviamente, ¿sí? Así que bueno, vamos con otro tema. En tiempo de mejoras rurales, Balinotti está a su alcance. Años de prestigio y experiencia avalan nuestra empresa. Sus necesidades son nuestro compromiso. Servicio completo de alambrado de campo con el personal y la garantía de nuestros materiales. Además, mangas, cargadores, tranqueras, postes, alambres, varillas y casillas de operar. Visítenos en Acceso Presidente Perón 1795 o llámenos al teléfono 0231 7432-332. Correo electrónico info@ruralesbalinotti.com.ar. Rurales Balinotti. Sabemos de qué se trata. Maxi Alarcón presenta su nuevo trabajo discográfico, Por eso te quiero. Volver a aquel tiempo como quien mira hacia adentro. Guitarra, charango, quena y voz. Maxi Alarcón. Contacto 11 67 50 84 31. Maxi Alarcón, una voz joven para el cancionero popular. Es tiempo de hacer buenos negocios. Es tiempo de Tomás. Búscanos en www.tomashermanos.com.ar. Tomás, líderes en multiservicios. UATRE, Unión Argentina de Trabajadores Rurales y Estibadores, trabajando para rendir más y mejores beneficios a la familia rural. Porque la fuerza del campo está en su gente. Filial 9 de Julio, Hipólito Yrigoyen 619. Teléfono 02317-427-839, Buenos Aires. Automotores Rodríguez, 0 kilómetro, todas las marcas, usados seleccionados, los mejores precios de contado, una trayectoria nos avala. Automotores Rodríguez. Avenida Mitre,
2877. 9 de julio. Teléfono 02317 431 861. City, el bragadense. Piel morena, corazón hecho pedazo. Defendiendo nuestras raíces en todos los festivales del país. Corazón hecho pedazo. Piel morena de Azucena, ¿quién te pudiera olvidar? Marcelo City, el bragadense. A la noche de tu carnaval. Contrataciones 2342 452210. De tu carnaval. Muy bien, así estábamos haciendo la apertura musical y música del litoral, música chamamecera. Nuestro querido amigo Luis Aguirre en la primera acordeón y Lucas Aguirre, que es su hijo, también guitarra de base, y se sumaba Oscar de Jesús. Bueno, así hemos empezado entonces el programa del día de hoy. Ahora nos vamos al bloque de la jineteada, bloquecito de cada uno de los programas. Se fue, señores, hay un tiempo de jineteada. Se fue, salió. A ver si le encuentra el botón de los corcovos en la trae, se le cayó, se le fue de espalda, le salió limpiamente arriba, escampero el hombre, entregó la rienda para que corte, la sacó para el palo puesto para el medio del campo. Tiempo de jineteada, señores, para Natanael Calderón, que salía del palenque 1, palenque número 2. Se va. Hay orden de salida en el palo 2. Pablo Quiroga, jinete Marco Juarense. Lo van a acomodar un poquito, no le gusta cómo está parado el animal para la suelta. Está bien retirado del palo, me gusta cuando sale retirado del palo porque ya no se golpea la rodilla, Ahí lo sacó, no quiere cortar, ahora sí, se las cruzó bien arriba, mirá que otro, señores, se levanta con las cuatro patas en el aire, se contornea en el aire, pero el hombre de a caballo se va luciendo, se llama Pablo Quiroga, señores, ¿dónde está el aplauso en Reville? Para el jinete y el truquillero por traer estos reservados de calidad realmente para brindar un lindo espectáculo, Palenque número 3. Lo tengo a Gabriel Cachamani en el palo número 3, con la manito cruzada y los estribos blancos que como para salir. Pero salió Gabriel Cachamani en la tradición, se echó un poquito de boca, pero le volvió a subir en las riendas, lo llamó un poquito, le volvió a cargar, se le volvió. Mirá qué lindo que lo va jineteando Gabriel Cachamani. Ahora reservada la tradición, es tiempo cumplido, tiempo que van a entrar los apadrinadores y tiempo que se quedan con el hombre en brazo. Vas a tener que cortar el verso, pero siempre la prioridad de la jineteada salió Tiguchi Prado en el mandrullo. El caballo llamó un poquito y lo dejó por el camino el mandrullo. Lo sacó grande como sabe jinetear. Mirá, se las empezó a poner en la tabla del cogote, le florea con el revén que es el Leo Click. Es el gato de Vigil. Mirá, ponele el aplauso que lo va jineteando fuerte. Es tiempo cumplido, tiempo que se encontraron en el campo. Muy buena monta la del Leo Click en el gato. Por favor, esperen un ratito. Pero salió la deseada, dijo que me voy a hacer desear tanto. Lautaro Cabral también la sacó a lo grande. Mirá, se le hizo una basteada, pero la siguió jineteando. Se encontraron arriba, el tiempo cumplido, tiempo que se chocaron el alambre. Número 1 para Luis Díaz. Se van los buenos criollos, señores. Guarda con este caballo que sale fuerte. Guarda que sale fuerte este caballo. Allá en el 2 también hay reservado ya con los juncos puestos. Palenque número 3 también están preparando el animal. Se fue, señores, Luis Díaz. Mirá qué tiro que le hizo. Impresionante como salen los unos. Buscan caerse. Hace unos tiros difíciles. Mira una collada más. Mirá qué torcida. Mirá qué tiro fiero que le hizo. Que no quede enganchado. Ahí están los amigos. Descalcen el estribo derecho y ahí está. Sí, señor. Puede volver al color nomás, compañero, Se va, señores, desde el Palenque, campo afuera. Va a salir Javier Fae en un animal de la marca de Vigil. De la marca de Vigil que lleva por nombre el puestero, Lleva por nombre el puestero, como haciendo el homenaje a esos puesteros de las estancias, sacrificados hombres de campo, que se fue, mirá que enganchó, que le pegó, es enganchador el gringo, lo sacó fuerte por el costado derecho del campo, en la esquina nunca lo van volviendo como con viaje largo, el animal corcovea fuerte por derecho, buscando el tiempo de jineteada, tiempo de aplausos, señores,
para Javier Fay, que salía del palenque número 2. Se va Cristian Villarroel, palenque número 3. Jovencito jinete que cruzó el rebenque. Salió fuerte para adelante la cola con un clavo reservado. Mirá qué lindo que lo lleva acá. Los cuantos chicos se la puso en la punta de la paleta. Le firmó la rienda en la cabecera. El otro le va cruzando la lonja. Tiempo de jineteada para Cristian Villarroel. Lleva del 1, señores, se llama José Noviano. Fuerte jinete de los pagos de Mettinger. Estuvo parado un tiempo en las jineteadas y un día prometió volver y volvió con todo como vuelven los grandes. Hemos compartido tantos momentos con este amigo cuando arrancaba ya en sus comienzos, muy jovencito por la zona de Mettinger, toda aquella zona cuando hacía las fiestas Beltrán Escudero, me acuerdo ya por Buqué, y se fue. José Laviano lo sacó a lo grande, lo sacó a lo tampero por el medio del campo, se encontraron los dos arriba, han encontrado el juego José, y es buena la topada, espera hasta aplaudirle y Treville. José Laviano de los tiempos de jineteada. Tiempo de aplauso, señores, tiempo de aplauso. Ahí está, señores. Con mucha decisión lo está esperando el Mauro Gentiletti, porque sabe lo que mueve el caballo cuando sale del palenque. Sabe lo que mueve, salió de media vuelta, le entregó las riendas, se las puso en la punta de la paleta, se las hace correr arriba de la rienda, le flamea el penacho ancho. Ahí está. Ahí está el Picaflor, señores. Fuerte el aplauso, me hago gusto, Como la sacó, salió de revolver la tacuarita, se la puso en la tabla del cogote y la quiere empacar en el centro del campo. Y ahí lo empieza a empacar y se encontraron arriba. Mira, en la tacuarita con Luciano Sánchez, tiempo cumplido. Tiempo que me llegan los apadrinadores y lo cargan como en yunta tirada. Estamos en el palo número 3 que se va Marcelino Ibáñez con el naranjo de Blasio, la tropilla que bajó de General Valdicera, se hizo visera con la mano del rebenque y lo prendió en la panza Marcelino. Mirá, se encontraron arriba, mirá que jineteada guarda, chicos, guarda que cayeron lejos. Se acabaron las palabras, va a correr el andador. Y empiezan a brotar las emociones. Porque sabemos lo que trae. Ahí está, el fuerte jinete de Sintra. No se va a caer. Y si cae le va a salir arriba. No conozco, es puro guapo. Este es para nosotros. Se llama Armando Calderón. Ahí está el campeón cordobés. Ahí está tu jinete de Sintra. Ahí está tu jinete en Riville. ¿Qué esperas para aplaudirlo? Así se salen a jugar los hombres camperos. Esteban Cuco, que se cansó el Panamín. Se va lo bonito, está tranquilo en el palo, se vino la sorpresa, le enganchó tras de la panza. Mira qué tiro que le hizo, lo agarró grande. Le hizo un tiro, lo echó adelante, le quitó las riendas, le quitó el estribo y ahí quedaban las esperanzas del Esteban Cuco. Ahí está el azulejito Nazareno González, mirá. Le tocó uno chiquitito para mi amigo que es alto, que es largo, Ay, que le va a tirar lindo las patas por el cogote, se va el zurdo. Se va el zurdo de Corral de Busto, salió el azulejo, lo agarró en la punta de la paleta, no sabe de dónde engancharlo, le quedó chiquito, reservado. Correcto, un caballo nuevo. Ahí está Nazareno González, señores, carga a los apadrinadores. No entiende nada del azulejo, che. El hombre de San José de la Esquina, mi amigo, mi hermano, mi compañero, de tantas huellas, de tantas jornadas, de tantos festivales. Vamos, Kiko, viejo nomás. Vamos, Kiko, que un día volviste con todo. Y la gente te aplaudió porque te quiere, porque te conoce. Salió la paloma. Le dije que iba a ser buena, la sacó a la grande. Se va arrastrando las patas, va peleando grande en la boca. El hombre es muy prolijo. Se las hace cruzar los estribos arriba del penacho. Tiempo de jineteada para Kiko Ibarra, la paloma que salía del palenque número 1. Se va Mingo Chávez, señores. Se va el Mingo Chávez, señores, palenque número 2. Se va el Mingo Chávez, palenque número 2. Vamos, Mingo querido, mi amigo, compañero de tantos caminos. Lo mejor de la suerte, salió la Lelita de media vuelta, la agarró grande para que se enoje la yegua. Mirá qué tiro que le hizo. No le gusta el rigor de las espuelas, no le gusta el rigor de los rebenques. La fantasia del penacho, mirá qué tiro que le hizo. Lo echó al costado, tiempo de jineteada, señores. Para Mingo Chávez, la Lelita de Fernández. Cruzó el rebenque el Rodrigo Maldonado.
porque sabemos que se viene el enganche y el chirlo, el primer chirlo que es fundamental para el corte del animal. Se va Rodrigo Maldonado, señores. Se vino el enganchón, se va el campo, lo que es el campo paisano. Salió el alazán, tremendo enterrón, tremendo tiro, me lo dejó bien cerquita nomás. Palenque número 1, se va el fuerte jinete de Villaloiza, señores. Se va el hombre de Villaloiza, Santa Fe. La agarró grande en la paleta, pasó cerquita del 2, a ver si encuentra la corcoviada. Atención los aparinadores que van con ganas de encarrelarse, no le puede sacar corcovo el hombre, échale el caballo nomás paisano. Ahí están los aparinadores. En tiempo de mejoras rurales, Balinotti está a su alcance. Años de prestigio y experiencia avalan nuestra empresa. Sus necesidades son nuestro compromiso. Servicio completo de alambrado de campo con el personal y la garantía de nuestros materiales. Además, mangas, cargadores, tranqueras, postes, alambres, varillas y casillas de operar. Visítenos en Acceso Presidente Perón 1795 o llámenos al teléfono 0231 7432-332. Correo electrónico info@ruralesbalinotti.com.ar. Rurales Balinotti. Sabemos de qué se trata. Maxi Alarcón presenta su nuevo trabajo discográfico, Por eso te quiero. Quiero volver a aquel tiempo como quien mira hacia adentro. Guitarra, charango, quena y voz. Maxi Alarcón. Contacto 11 67 50 84 31. Maxi Alarcón, una voz joven para el cancionero popular. Es tiempo de hacer buenos negocios. Es tiempo de Tomás. Búscanos en www.tomashermanos.com.ar. Tomás, líderes en multiservicio. UATRE, Unión Argentina de Trabajadores Rurales y Estibadores, trabajando para rendir más y mejores beneficios a la familia rural. Porque la fuerza del campo está en su gente. Filial 9 de Julio. Hipólito Yrigoyen 619. Teléfono 02317 427 839, Buenos Aires. Automotores Rodríguez, 0 kilómetro, todas las marcas. Usados seleccionados, los mejores precios de contado. Una trayectoria nos avala. Automotores Rodríguez. Avenida Mitre, 2877, 9 de julio. Teléfono 02317 431 861. City, el bragadense. Piel morena, corazón hecho pedazo. Defendiendo nuestras raíces en todos los festivales del país. Corazón hecho pedazo. Piel morena de azucena. ¿Quién te pudiera olvidar? Marcelo City, el bragadense. A la noche de tu carnaval. Contrataciones 2342 452210. De tu carnaval. Muy bien, amigas y amigos, y así estábamos compartiendo este bloquecito con la jineteada. Y vamos a continuar con lo que tiene que ver con la música en vivo, grabado allí en los estudios centrales, que está ubicado en la avenida García Salinas 1815, en la ciudad de Trenquelauquen. AM 1280, LU11, la radio que llega a 5 provincias argentinas. Y que estamos todos los días domingos. Ahora no nos van a poder escuchar porque también nos vamos a tomar un descanso, unas vacaciones. Luego ya creemos que en el mes de febrero arrancaremos nuevamente con la tele. ¿Está bien, Néstor? Sarima, ¿arrancamos en febrero o arrancamos en marzo? No sé, cuando usted quiera. En febrero tal vez ya estaremos nuevamente en el aire por la televisión y también vamos a estar por la radio de Trenquelauquen. Ahora los invito a compartir una de las voces jóvenes que ha llegado desde el sur de la Patagonia Argentina, radicado en Trenquelauquen, profesor de música. Préstele mucha atención, canta excelentemente bien. Se llama
Franco Lamas y está acompañado por Esteban Sosa en el bajo. Y lo compartimos de esta manera. Franco, buenos días, bienvenidos. ¿Qué tal? Buen día, Roberto, a vos y un saludo a toda la audiencia de la radio. Bueno, ¿todo bien? Sí. Bien, acá madrugando un poco. Pero estamos bien, al pie del cañón. Despuntando un poco el vicio, ¿no? Sí, complicado un poco a la mañana, sí, pero... Sí, señor. Pero sí, estamos, señor. nos comprometimos y acá estamos. Bueno, Franco, vos venís del sur, como decíamos, miles de kilómetros y hace tiempo que estás por acá. Sí, 3.000 kilómetros para ser más exacto. Estoy hace 2 años y bueno, estoy trabajando como docente de música y siempre desde chico ya con las raíces folclóricas de Ushuaia, así que bueno, donde haya un espacio siempre estamos. Está muy bien. Bueno, ¿y qué te parece si comenzamos a musiquear? Sí. Estamos además en vivo por YouTube y acá están las cámaras de los sonidos de Nuestra Tierra Televisión, donde en 2 semanas más se van a poder ver también por la tele. Así que comenzamos, esto es una especie de peña, radio, televisión. Esto es Los Sonidos de Nuestra Tierra. Que crece bajo el sausal. Sos todo eso que nunca se olvida. Sos el cielo, sos la luna, sos la estrella, el sol y el mar. Sos todo eso que nunca se olvida. Sos el cielo, sos la luna, sos la estrella, el sol y el mar. Sos el mismo canto de la lluvia que moja la tierra. Porque el viento enfurecido su semilla echó a volar. Una flor del monte que ha nacido porque el viento enfurecido tu semilla echó a volar. Yo soy tan poquito, casi nada. Soy la sombra de tu soledad, donde los silencios se hacen eco para que mi pensamiento te recuerde y mucho más. Donde los silencios se hacen eco para que mi pensamiento
pensamiento te recuerde y mucho más. Impresionante. Sos todo eso y mucho más, ¿eh? Zambas y las hay de Oscar de Franco, que tengo la suerte de conocerlo, a este gran compositor argentino, que muchas veces lo hemos conversado. Es un tipo muy bohemio, ¿no? Siempre lo he dicho en otras oportunidades, este compositor, cantor que tiene su colectivo y que no tiene domicilio fijo, como él muchas veces me lo ha dicho. Dice, mi domicilio donde me agarra la madrugada, donde me agarra la noche, y con su colectivo va, recorre el país, así que un gran compositor. Un gran compositor. Y me gustó muchísimo esta versión, porque uno está acostumbrado a escucharla a Oscar, claro, que Oscar la canta distinto, mucho más tradicional, con no tantos tonos, y es notable que sos profesor de música. Quedan muy lindas esas variaciones que haces con la guitarra y con la voz, obviamente. Así que estamos muy contentos nosotros de que estés en este momento aquí compartiendo el programa, la radio. Y bueno, lo dijiste, a veces domingo a la mañana, que uno los fines de semana, sábado, por ahí uno tiene su evento y demás, cuesta arrancar a la mañana más que para venir a cantar, ¿no? Hay que calentar las cuerdas vocales y demás. Así que bueno, y viene el momento, ¿eh? ¡Pah! ¿Sí? ¿Y quién te enseñó? ¿Pablito o no? No, hicimos las primeras armas las hicimos. No, Pablo anda en las teclas. En las teclas es un fenómeno. No, igual Pablito cuando sentado le pone un instrumento y sale tocando. ¿Ah, sí? ¿No tiene problema? Cuestión de tiempito nomás. Bueno. Familia de músicos. Familia de músicos. Sí, claro. Bueno, Franco, ¿venimos con otro temita más? Sí, cómo no. A ver, ¿qué nos sale? Bueno, aprovechando que la radio tiene la posibilidad de verse y escucharse por internet, aprovecho para mandar un saludo a mi familia que está allá en el sur. En Ushuaia, ¿no? En Ushuaia. A ver, amigos de Ushuaia, ¿qué temperatura tenemos? ¿Qué hace frío allá, no? Bueno, acá tenemos una temperatura, no sé todavía, pero andamos en los 20, 22 grados más o menos, ¿no? Pero allá hace 20 bajo cero. Un poquito más fresco que acá. Bueno, un saludo grande entonces para... Y a mi familia acá de Trenque, por supuesto, a mi señora y a mi hijo que... Si no están durmiendo, bueno. Pega del palo. Bueno, te escribo desde el sur, una chorrillera de Hugo Jiménez Agüero, que bueno, es una canción que nos representa. Sabes, el sol está tan alto, casi es la medianoche. Eso pasa en verano. Tengo cerca la cordillera, por donde la bandera flamea con su sol, con su sol. Y ante mis ojos tengo hoy una carta donde tú me preguntas cómo estoy allá en el sur. Y yo te digo, corazón, que la patria es como tú, como mamá, como papá, y la defiendo allá en el sur, en el sur. Con todos los muchachos salimos de campaña, por grandes cañadones, por lagos y montañas, y entre medio de bosques de lengas y araucarias, temprano
de mañana, cuando el sol apenita su cresta asomaba, con el canto de aurora elevamos al cielo nuestra celeste y blanca. Y no puedo decirte en verdad lo que siento, porque para contarte me sobran las palabras. Solo sé que Dios puso ante mis ojos ese largo camino y que estoy orgulloso, pero muy orgulloso de ser argentino. Y ante mis ojos tengo hoy una carta donde tú me preguntas cómo estoy allá en el sur. Y yo te digo, corazón, que la patria es como tú, como mamá, como papá, y la defiendo allá en el sur, en el sur. Tras un manto de neblinas, no las hemos de olvidar. Las Malvinas argentinas, clama el viento y ruge el mar. Ni de aquellos horizontes nuestra enseñan de arrancar, pues su blanco está en los montes y en su azul se tiñe el mar. Por ausente, por vencido, bajo extraño pabellón, ningún suelo más querido de la patria en la extensión. Para honor de nuestro emblema, para orgullo nacional, brillo patria en tu diadema, la perdida perla austral. Brillo patria en tu diadema, la perdida perla austral. ¡Viva la patria! ¡Sí, señor! Y así compartíamos la música, entonces, el canto de Franco Lamas y Esteban Sosa, que lo acompañaba en el bombo. Bueno, ahora ya vamos entrando en la parte final y se viene la juntada chamamecera, porque distintos integrantes, ellos pertenecen también a distintos grupos. Y bueno, se armó la juntada chamamecera en la radio, en vivo, y lo vamos a nombrar. Se juntan Luis Aguirre, Lucas Aguirre, Oscar de Jesús, se suma en este caso Raúl García y Esteban Fernández. Y por ahí también hay un agregado, me invitaron a decir una glosa en uno de los chamamés sobre el final, y allí también estuvimos participando. Y los compartimos de esta manera, la juntada chamamecera. Bueno, seguimos aquí en vivo a través de la radio, a través de YouTube también. Estamos por la web www.radiotrenquelauquen.com.ar, también por la 88.5 FM y 93.1 también FM. Aquí estamos, ahora se acercaron más chamameceros, pero lo vamos a presentar, le vamos a dar la bienvenida a Raúl García, que es por aquí, voy a ir señalando, a Fabián Fernández, que está por aquí, el resto ya lo habíamos presentado, Luis Aguirre, que está también en el acordeón, a Lucas Aguirre, su hijo, que está aquí en la guitarra, Oscar Jesús, que ahora dejó la guitarra para tomar el acordeón. Es así, ¿no? Bueno, en la juntada chamamecera en la mañana de los sonidos de nuestra tierra, y continúa la música en vivo.
aplauso, sí señor. ¿Tu nombre? Fabián Fernández. ¿De dónde sos, Fabián? Yo soy de Goya Corriente. Ajá. Hace 13 años que estoy acá en Trenquelauquen. Ah, ¿vivís acá en Trenque? Sí, mi casa tengo en Trenquelauquen y estoy a 15 kilómetros en un campo, tengo acá algún campo. Ajá. Así que bueno, nunca dejamos nuestras raíces y seguimos con lo que es nuestro, el chamamé. Sí, señor. Bueno, ¿y guitarra y acordeón también o no? No, guitarra solo. Guitarra... Estoy aprendiendo, bueno, cuando nos empezamos a juntar así los fines de semana, empecé a aprender a integrarme con ellos, así que la verdad que estoy aprendiendo y es lo que siempre tenía pensado, pero nunca pude hacer, así que ahora estoy logrando lo que me gusta. Sí, y raíces chamameseras y las 6, ¿no? Goya Corrientes. ¿Y cómo se te dio por la música? ¿También viene parte de familia? Sí, tengo un hermano que tiene un conjunto en Corrientes, que ya hace varios años. A mí siempre me gustó, nada más por vergüenza, muchas veces no lo hacía. Así que bueno, ahora rompí la timidez y pude lograr esto, que es tanto lo que nos gusta y lo que traemos de nuestra provincia, que es Corrientes. Y bueno, creo que lo que nos identifica el zapucay y el chamamé a todos los correntinos. Sí, señor. Bueno, le decimos muy buenos días también a Fabián, ¿no? Soy Fabián. Raúl. Ah, Raúl, perdón, Raúl. Buen día. Bueno, ¿y en tu caso de dónde? De Goya Corriente también. De Goya Corriente sí, también. Sí. Ajá. ¿Tiene algo en parentesco o coincidencia? No, somos amigos. Coincidencia de estar acá. Y también estás aquí en... Estamos radicados acá por temas laborales. Ajá. Sí. Está muy bien. Acá. Está muy bien. Siempre con la música. Siempre con la música, ¿no? Sí, sí. Bueno. Siempre con la música. ¿Y solamente guitarra o por ahí? Bajo. ¿Bajo también? Bajo también. Ajá. Sí. ¿Y el contrabajo nunca, no? No. Ya no se usa prácticamente. Claro, se fue terminando. Hay conjuntos conjuntos que sí, que todavía lo usa, pero se fue terminando. Sí. Es una cosa muy linda. Sí. La verdad que emite otro sonido. Otro sonido, sí, claro. Sí. Otro sonido. Pero bueno, hay que adaptarse también a estos tiempos. Claro. ¿no? Trajo el bajo eléctrico, lo que pasa es que le digo, me parece que no tenemos amplificación, así que claro. Le emprestamos una guitarra. Quedará para la próxima. Para la próxima. Bueno, ahora, ¿quién va a ser el primer acordeón? Y va a ser un tema más. Bueno, seguimos. Tierra querida, una que nunca
chamameceando aquí en Los Y bien, así estamos compartiendo entonces la juntada chamamecera. Todo en vivo desde los estudios centrales de AM 1280, la radio de Trenquelauquen. Bueno, hasta aquí hemos llegado, amigas y amigos, agradeciéndoles a cada uno de ustedes por su grata compañía, por todo este ciclo 2018, habernos acompañado. Y les deseamos que tengan un feliz año 2019, tanto el amigo operador, el hombre que anda en la cámara, en la edición, eternamente agradecido a Néstor Aguilera y a toda la gente del canal regional, Canal 5 de la ciudad de Bragado, y a todos los canales que en la provincia de Buenos Aires tomaban nuestro programa cada semana. Así que mil gracias. Si Dios quiere, allá por mediados de febrero, tal vez estaremos nuevamente en el aire. Mil gracias, feliz año para todos y será hasta nuestro próximo año 2019. Muchas gracias. Hasta aquí hemos compartido los sonidos de nuestra tierra. Los esperamos con un nuevo encuentro.